Leqdic di tmetti, tuɣal lwelha-ines tineggura-yagini di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, ar wejmaɛ n yedrimen i imuḍan akken ad dawin di tmura n berra. Ma drus tlata imuḍan i fi yettili ussan-agini leqdic n wejmaɛ n yedrimen, akken d-ittbin deg usiwel ar wayeḍ i yettwaɛelqen di leḥyuḍ n temdint n Tizi Wezzu. Ussan-agi tella-d yiwet n tiɣri i lemɛawna i imuḍinen Ɛedlan i yettidiren di Blida, akken d-tella diɣenni i Ɛemmur Masinisa n taddart Timerẓuga di tɣiwant n Friḥa, akked Ḥasayen Ɛmer dima di tama n Friḥa. Ajmaɛ n yedrimen yettili-d diɣen s temliliyin n ccna am tagi i d-tettwalim, i d-yellan ass n ssebt deg uxxam n yedles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, anda inaẓuren i d-yerzan fkan-d afus akken ad ɛiwnen yiwet n tmuḍint akken ad tdawi ula d nettat di Fransa. D acu kan, ajmaɛ n yedrimen-agini yewwi-d fell-as awal ula d lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, di temlilit i d-yellan ussan-agini deg uxxam n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu, anda d-yenna belli ayagi iḍerru-d mebla ttesriḥ n l'administration, neɣ yebɣa ad d-yini berra lqanun. Mi teḥkem ṭṭriq fi ṭṭriq هكذا تقول لي une quête، طفل راح مريض نديه فرنسا. Non. Donc les quêtes sont interdites. Et moi, je ne donne pas de... Bon, la dernière fois, on m'a soumis une proposition pour une association connue, reconnue, j'ai dit non. On fait pas de, il y a pas de quête autorisée. Voilà pour les quêtes. Aṭas n tudrin neɣ tuddar i yessawḍen uqbel aya ad jemɛent idrimen ilaqen akken ad dawin kra imuḍan di Fransa. Ayagi iḍerru-d imi yeṣɛeb i kra imuḍan akken ad dawin di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel. Xas ulamma adawi di tmurt yeṣɛeb ɣef yimdanen merra. Ad d-nernu kan ad d-nini, deg ujmaɛ-agi n yedrimen, yettili-d diɣenni lemɛawna gar tudrin, xas ulamma ar zdat, akken qqaren, win ur nezmir i lxir, yerra areṭṭal. Belqasem Iwaḥen Saɛid seg Tizi Wezzu.